Samuel nihna a lian 19. Joab in David thu hilh. Joab kiangah, "En in, Absalom hangin kumpipa kapin thum hi," ci-in kigen hi. Tua ahih ciangin tua ni-a gualzawhna mi khempeuh adingin thumna hong suak mawk hi. Bang hang hiam cihleh tua ni-in mite in, "Kumpipa a tapa hangin dah hi," ci-in za uh hi. Tua ciangin gal sung pan a tai uh ciangin a maizum mite a gel bangin tua ni-in khuapi sungah mite simlut uh hi. Kumpipa in a maikhuh a nakpitakin kapkhia-in, "Aw ka tapa Absalom, aw Absalom ka tapa, ka tapa," a ci hi. Tua ciangin kumpipa inn sungah Joab hong pai-in, "Tuni-in nangma nuntakna, na tanute le na tapate nuntakna, na zite le na zineute nuntakna a hong honkhia na nasemte khempeuh na maizumsak hi. Bang hang hiam cihleh nangmah in nang hong mudahte itin nang hong itte na mudah hi. Bang hang hiam cihleh a ukte le nasemte nang adingin bangmah ahih lohna tuni-in na kitelsak hi. Bang hang hiam cihleh Absalom hingin kote khempeuh tuni-in si le ung na nuam ding ka thei hi. Tua ahih ciangin tu-in ding in, paikhia inla na nasemte tungah kamnem pau in. Bang hang hiam cihleh na pai kei leh tuzan ciangin mi khat zong nang kiangah hong om nawn lo ding hi, ci-in Topa min tawh ka kiciam ngam hi. Hih thu pen na tangval a kipan tu ciang dong nang tungah hong tungsa siatna khempeuh sangin nang adingin siazaw ding hi," a ci hi. Tua ciangin kumpipa dingin kulh kongpi gei-ah a tu hi. Tua ciangin mite kiangah, "En un, kulh kongpi ah kumpipa tu hi," ci-in kigen a, tua ciangin kumpipa mai-ah mi khempeuh hong pai uh hi. Jerusalem ah David ciahkik. Tu-in Israel mite amau inn ciatah na tai khin uh hi. Israel minam khempeuh sungah mi khempeuh thu kisel uh a, kumpipa in i galte khut sung panin hong khahkhia-in Filistiate khut sung panin hong honkhia hi. Tu-in Absalom hangin i gam sung panin amah taikhia hi. Ahi hangin eite tungah sathau i nilh Absalom gal sungah si khin hi. Tua ahih ciangin tuni-in bang hangin kumpipa lak kik ding bangmah gen lo na hi uh hiam? a ci uh hi. Tua ciangin kumpi David in hih thu siampi Zadok le Abiathar kiangah puak in, Judah upate kiangah hih bangin gen un: Israelte khempeuh thu kumpipa kiangah tung khin hi. Bang hangin note in kumpipa a innah a ciahpih nunung pen hi ding na hi uh hiam? Note pen ka beh nai na hi uh a, note pen keima si keima sa na hi uh hi. Tua ahih ciangin bang hangin kumpipa a ciahpih nunung pen hi ding na hi uh hiam? ci un. Tua ciangin Amasa kiangah, nang pen keima si keima sa hi lo na hi hiam? Tu-a kipan Joab munah nang pen ka galkapte a ukpa na hih kei tak leh Pasian in kei hong dawm kei ta hen ci hi, ci-in gen un, a ci hi. David thugenin Judah mite khempeuh lungsim thakhatin zo pah hi. Tua ahih ciangin amaute in kumpipa kiangah thu puakin, nang le na nasemte khempeuh hong ciah kik un, a ci hi. Tua ahih ciangin Jordan ah kumpipa hong pai kik hi. Kumpipa a dawn ding le Jordan galah kumpipa a paipih dingin Gilgal ah Judah mite hong pai uh hi. Tua ciangin Bahurim panin Benjamin mi Gera tapa Shimei, kumpi David a dawn dingin Judah mite tawh manlangin paisuk hi. Benjamin sung panin mi 1000 amah tawh om hi. Tua ciangin Saul innsung nasem Ziba, a tapa 15 le a nasem 20te tawh kumpipa mai Jordan ah taisuk a, kumpipa innkuante a galkahpih ding le ama deih bangin na a sem dingin amaute in ngahmun ngap uh hi. Jordan a galkah ding ciangin Gera tapa Shimei kumpipa mai-ah boksukin kumpipa kiangah, ka to kumpipa in Jerusalem na nusiat ni-in na nasempa gamtat khialhna ka topa in hong mawhsak kei inla, hong ciamteh kei in. Kumpipa in ngaihsutin nei kei in. Bang hang hiam cihleh ka khialh khitna na nasempa in ka thei hi. Tua ahih ciangin en in, ka to kumpipa a dawn dingin a hong paisuk dingin Joseph minam khempeuh sung panin a masa penin tuni-in kong tung hi, a ci hi. Tua ciangin a nu Zeruiah ahi Abishai hong paukhia a, amah in, Topa sathau nilhpa samsia ahih manin hih thu hangin Shimei thah ding hi lo ahi hiam, a ci hi. Ahi hangin David in, note pen tuni-in kei lang bangin na om nadingun no Zeruiah tapate tawh kei bang kisai i hi hiam? Tuni-in Israel sungah mi khatpeuh kithat ding ahi hiam? Bang hang hiam cihleh tuni-in Israelte tungah kumpi ka hihna thei hi lo ka hi hiam, a ci hi. Tua ciangin kumpipa in Shimei kiangah, nang na si kei ding hi, a ci hi. Kumpipa in ama tungah kiciamna a bawl hi. Tua ciangin kumpipa a dawn dingin Saul tupa Mephibosheth hong paisuk hi. Kumpipa a paikhiat ni a kipan lungnuamin hong tunkik ni dong amah in a khete zem lo, a khamulte puah lo, a puante zong sawp lo hi. Jerusalem panin kumpipa a dawn dingin hong pai ciangin kumpipa in ama kiangah, Mephibosheth aw, bang hangin kei hong zui lo na hi hiam, a ci hi. Amah in dawngin, ka topa, aw kumpipa, ka nasempa in kei hong khem hi. Bang hang hiam cihleh na nasempa in ama kiangah, kei a tungah tuangin kumpipa ka zuih theih nadingin kei a dingin la tutphah vawh in, ka ci hi. Bang hang hiam cihleh na nasempa a khe bai hi. Amah in ka to kumpipa kiangah na nasempa hong gensia hi. Ahi hangin ka to kumpipa pen Pasian vantungmi tawh kibang hi. Tua ahi ciangin hoih na sak bangin hong hih in. Bang hang hiam cihleh ka to kumpipa mai-ah ka pa innkuante khempeuh a si zah dong dingin a sia ahi hi. Ahi hangin nangmah in na sabuai-ah a ne mite lakah na nasempa na hong koih hi. Tua ahi ciangin kumpipa tungah ka koh ding thu dang bang nei thuah nawn ding ka hi hiam, a ci hi. Tua ciangin kumpipa in ama kiangah, bang hangin nangma thu gen lailai na hi hiam? Ka lungsim ka khensat zo hi. Nang le Ziba in leitang na hawm ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin Mephibosheth in kumpipa kiangah, aw ka to kumpipa, lungnuamin inn hong tung khin na hih nungsang a vekin amah lasak in, a ci hi. Rogelim panin Gilead mi Barzillai hong paisuk hi. Jordan gal khatah amah a kha dingin kumpipa tawh Jordan ciang dong amah paisuk hi. Barzillai pen kum 80 a pha, a khangham mahmah mi khat ahi hi. Mahanaim ah kumpipa a om laitakin amah in an pia hi. Bang hang hiam cihleh amah mihau mahmah khat ahi hi. Kumpipa in Barzillai kiangah, kei hong zui inla Jerusalem ah kei tawh hong om in, nang kong vak ding hi, a ci hi. Ahi hangin Barzillai in kumpipa kiangah, kei kumpipa tawh Jerusalem ah a paito dingin ka nungtak ding kum bangzah hun nei nawn ka hi hiam? Tuni-in kei kum 80 ka pha ta a, a nuam le a nuam lo khentel thei nawn ka hi hiam? Na nasempa in a nek ahi a, a dawn ahi zongin a limna phawk thei nawn ka hi hiam? Lasa numeite le lasa pasalte aw za thei nawn ka hi hiam? Tua ahi ciangin bang hangin ka to kumpipa tungah na nasempa vangik kibehlap hong hi ding ka hi hiam? Na nasempa in Jordan gal khatah tomkha sung kumpipa hong zui ding hi. Kei pen tua bang hamphatna lianpi a ngah dingin zong ka kilawm kei hi. Keima khuapi sung mah ka nu le ka pa han nai-ah ka sih theih nadingin na nasempa hong ciahsak kik in, ci-in kong thum hi. Ahi hangin hih lai-ah ka tapa na nasempa Khimham om hi. Ka to kumpipa tawh amah galkahsakin hoih na sak bangbangin ama ading hihsak in, a ci hi. Tua ciangin kumpipa in dawngin, Khimham in kei hong zui dinga nangmah in hoih na sak bangbangin ama ading ka hihsak ding hi. Kei tung panin na deih khempeuh nangma adingin kong hihsak ding hi, a ci hi. Tua ciangin mi khempeuh Jordan galah pai uh a, kumpipa zong a pai hi. Tua ciangin kumpipa in Barzillai namin thupha pia a, ama innah amah a ciah hi. Gilgal ah kumpipa paisuak a, amah tawh Khimham paisuak suak hi. Judah mi khempeuh le Israel mi a kimkhatte in zong ama pai nadingah kumpipa a kha uh hi. Tua ciangin Israel mite khempeuh hong pai-in kumpipa kiangah, "Bang hangin ka sanggam uh Judah mite in nang hong gukhia-in kumpipa le a innkuante le David mite amah tawh Jordan galah paipih ahi hiam?" a ci uh hi. Judah mite khempeuh in Israel mite dawngin, "Kumpipa pen kote tawh beh kinai ahihna hang ahi hi. Tua ahih ciangin bang hangin hih thu ah heh na hi uh hiam? Kumpipa sum bei-in an ne peuhmah ka hi uh hiam? Tua ahih kei leh amah in letsong khat peuhpeuh kote hong pia ahi hiam?" a ci uh hi. Tua ciangin Israel mite in Judah mite dawngin, "Kumpipa sungah tan 10 ka nei uh a, David sungah note khempeuh sangin tam ka nei zaw uh hi. Tua ahih ciangin bang hangin note in kote hong simmawh na hi uh hiam? Kote pen i kumpipa ciahpih kik ding a gen masate hi lo ka hi uh hiam?" a ci uh hi. Ahi hangin Israel mite kammal sangin Judah mite kammal kihtakhuai zaw hi.